Данная дверь позволяет герметично фактически закрыть стерильную часть операционной и позволяет бесконтактно зайти в саму операционную. То есть доктор руками, намытыми хирургическим способом, стерильными, может открыть данную дверь, зайти в операционную, не касаясь стерильной стороной рук. Тайӧ операционнӧйыс выльмис нин. Капитальнӧя дзоньтасьӧмлӧн медводдза тшупӧдын вежисны би провод да вентиляция. Выльмӧдӧм виччысьӧны лаборатория да криохранилище. Ставнас вӧчасьӧм вылӧ республикаса бюджетысь вичмӧдасны 10 миллион шайт. Здесь же будет более простор. Тані лоас прӧст места уджалысьяслы, ставыс пельджык лоас, и тайӧ бурмӧдас удж. Нӧшта бурмас уджыс и выль эмбур отсӧгӧн. Сы могысь бура артмас вӧчны экстракорпоральнӧй оплодотворение. Пробиркаысь медводдза кага Комиын чужис 2007-ӧд воын. Тайӧ кадӧн выль технологияяс ёна воськовтісны водзӧ, и республикаса перинатальнӧй клиническӧй шӧрин таын оз кольччы. Ждём новый аппарат ИКСИ. Ми виччысям выль аппарат, виччысям микроскопъяс, на отсӧгӧн артмас ӧдйӧджык донъявны яйцеклетка. Тайӧ чинтас кад, ставыс кокньыджыка артмас. Ми кутам лача, мый процедураяс бурмасны. Бӧръя куим воӧн ЭКО отсӧгӧн чужис 700 кага. Тайӧ пуз чужӧмаяслӧн 4-ӧд прӧчентыс. Кольӧм восянь содтісны дон босьттӧг кытшъяс. Лыдпасыс матысмис 500-ӧдз. А сідзкӧ, содіс и позянлун гозъяяслӧн лоны шуда мам-батьӧн.